Wow, that was awesome, dazzling, Asmika Deberma. Thank you so much. Belai belai ke khana to kai raza khana raka. Sini judges roni khugo sen khana ne lene borok no boma hai ke judge sai ke tini. Phari ang yang o sini sir oroni yang tike chengnai and Bernie khukti khana ne lene comments. Asmika, nini to pulan simi cheng rasa mung ro khana phekya. Gatini je babe nang starting khai the awesome belai khana tokka. Thank you, sir. Naigana ta te biskang utham. Oh. Thank you ang to khana tok jaka. Thank you. Thank you, sir. Asmika. Yes, sir. Belai ke khana tokka. Thank you. Nini pronunciation, nini performance, overall belai ne kaham nungka. Bye, sir. Asmika. Yes, ma'am. Belai ne khana tokka. O jeneng korang huma jaga go overall expression by nini recha mung by jeneng khaimani aaj kisa o om hai type ke recha man belai khana tokka. Thank you, ma'am. Thank you so much. Asmika, super. Thank you, sir. Thank you. Tai mungsa to sajanai kri kaise saune nung je u khorang sobai mani abo belai khauna bakyani. Thank you, sir.
अस्मिका Yes, sir. आं तिनी निनी थांनायनि पारफरमेंस बाय तिनी पारफरमेंस न किसा जुदा आं जाखा तामहिनबा तिनी आंनो न आगेनि जे नों रोजाबमानि हायं जायगाया ता तिनी रोजाबमानि एटा पप सिंगार जेमन रोजाबमुंनो रोजाबतै आपतै हायनिनि स्टाइल फायका बेलाके काहाम हामबाय नोंते बु काहाम के स्रिंगदि Thank you, बस sir. कांगो ते बु काहामगन बेलागी खोनाथाथक तावन फले और रोजाबमुं आंबो रिलेटेड आंनि सिनामजाक मुभि नो जखन टिब्रा सरि इंडियन आइडल माने सुरभि फाइ किफिल फाइमन पर कैसा म्यूजिक नि पटे कैसा फिल्म जे खाइ फाइमानि ओ रोजाब मुंबाय नो अंखे ओ फिल्म जे प्रो कंपोज खाइजागो आफ्रगो कुनो कोकरे माने तामहिनाय गान नामजाक या फिल्म पूरा मूवी पाइ थांगा मूवी पाइमन परसे पूरा मूवी नो नाइ से ताइ सब तुम फुल फर्स्ट टू लास्ट फिल्म नाइ तार परसे कंपोज खाइ लिरिक्स बाहाय नाइ तुम सनामुइ सेट खायो अंखे अब फिलिंग्स न तो ये पूरा फिल्म नो नाइ जे सुरभि आसु मान फुनांगै जे रोजाब मानि एक्सप्रेस न नं ताबुक तिनि स्राब साबाय आबनो इन्फ्लुएंस दैसा रिभाब माने बाउंस खाइमाखा आबन बगै बेलाय हामबाय Thank All you, the sir. best. Belai hambai. नासिन Thank you so much, Asmika. Neng asuk tayo asuk iman ka.